អកុសលមូលមូលមេត្តាឬកុលប្រភពនៃការធ្វើអំពើអាក្រក់មាន3យ៉ាងនេះប្រែណាឬអសឬកុលកុលរបស់អកុសលហៅថាអកុសលមូល3យ៉ាងអញ្ចឹងមានន័យថាអំពើអាក្រក់ដែលយើងធ្វើទាំងអស់សុទ្ធតែចេញមកអំពីហេតុទាំង3នេះហេតុទាំង3នេះគឺអ្វីខ្លះទី1លោភៈចង់បានមិនចេះស្កប់យល់មួយនឹងដែរយល់បានចង់បានវាយចេះគ្រប់បានមួយវាឲ្យមួយចង់បានមួយទៀតហើយទៀតបានចង់បានម្លែនម្លែនចង់បានតែម្លែនអានោះគេហៅថាចង់បាននៅក្នុងវត្ថុសម្ភារៈតើយើងនិយាយពីខ្ញុំតើដល់ហើយលុយកាសមាសប្រាក់ទ្រព្យសម្បត្តិធ្វើផ្សារពើទាំងអស់ហ្នឹងគេហៅថាវត្ថុសម្ភារៈហើយអីទៀតលោកប្រាក់ទៀតនេះគេនិយាយនឹងនេះមួយមិននិយាយឡើយហ្នឹងគេនិយាយនេះផ្សេងក៏បានដែរសុខភាពមានណាចង់បានសុខភាពជាតែមួយថ្ងៃទេចង់ជាជាម្ដងរហូតឲ្យសរបានទេបានទេបានទេគេឲ្យកំណត់ថាជាមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំ10ឆ្នាំជាពីក្មេងដល់50ហើយអញ្ចឹងដល់ពេលហ្នឹងតើតែសងឲ្យឈឺវិញហើយគេឲ្យហើយប៉ុន្តែយើងមិនសុខចិត្តនេះមិនចង់បានជាមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំ10ឆ្នាំ20ឆ្នាំ30ឆ្នាំទេចង់ឲ្យជារហូតមកហើយទៅស្កប់ហេមិនស្កប់ចេះឆ្អែតទេមិនឆ្អែតគេឲ្យប៉ុណ្ណឹងឲ្យមិនព្រមប៉ុណ្ណឹងមែនទេលុបចោលមិនថាមិនថាមានតង់ស្អីដឹងហើយដល់ពេលចង់បានហ្នឹងមកធ្វើឲ្យមិនស្កប់ស្អីមិនស្កប់ឡើងចិត្តយើងមិនស្កប់ចិត្តមិនស្កប់ដល់ពេលមិនស្កប់ហើយសោកគេមិនសោកជាឲ្យជួបស្កល់ជួបហ៎ជួបគ្នាជាមួយម៉ែអោ10ឆ្នាំ20ឆ្នាំដល់ពេលហ្នឹងតើបែកប៉ុន្តែយើងមិនចង់បែកយើងចង់ជប់រហូតអាចចង់ជប់រហូតហ្នឹងហៅថាចង់បានមិនចេះស្កប់គេកំណត់ពេលហើយអស់ហើយអ្នកណាទៅជួបប៉ុណ្ណាហេតុតែអញ្ចឹងបានព្រះអរហន្តលោកពិចារណាឃើញយោរបស់ខ្លួនឯងលោកដឹងថានៅរស់បាន10មិនិត20មិនិតអញ្ចឹងទៅរស់បានមួយថ្ងៃ2ថ្ងៃ3ថ្ងៃដល់ពេលហ្នឹងគឺតោតែស្លាប់ហើយដល់ពេលលោកដឹងពីមុនអញ្ចឹងលោកមិនតែមតែអីទេណាហ្នឹងមកពីយកមកពីលោកចេះអីចេះលមមណាប៉ណ្ណឹងល្មមហើយ10ឆ្នាំ20ឆ្នាំនៅរស់តែ3ថ្ងៃទេល្មមហើយ10ថ្ងៃទេល្មមហើយ10ឆ្នាំទេល្មមហើយកំណត់ចឹងគេហៅថាចេះស្កប់ហើយដល់ពេលយើងមិនចេះស្កប់ដឹងហ៎មួយទៀតក្មេងហើយចាស់គេឲ្យយើងក្មេងឲ្យប្រហែលឆ្នាំ20 30ឆ្នាំអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែយើងមិនចង់ប៉ុណ្ណឹងចង់ក្មេងឲ្យយូរចឹងឲ្យច្រើននេះនោះទៀតអរពេចង់អញ្ចឹងហើយត្រូវតំណងនេះមិនទេតំណងចង់អ្វីដែលវាមិនត្រូវតំណងអញ្ចឹងគឺជាហេតុនាំឲ្យកើតតុកត្រូវហើយអានេះគេហៅថាចង់មិនចេះស្តប់ដែរឬមួយក៏នៅក្នុងនេះផ្សេងទៀតនិយាយមិនងាយអស់ចេះអស់ហើយនេះគ្រឿងកូនចៅទៅក្នុងមួយខែអញ្ចឹងណាកូននោះចាំស្ដាប់កបយើងបានតែពីរថ្ងៃទេចេះអស់យ៉ាងមិនដឹងហើយកែវពីនឹង20ថ្ងៃទៅគឺមិនស្ដាប់កប់មនេតការស្ដាប់កប់នេះក៏ឲ្យតែ2ថ្ងៃអត់ទៅយើងមិនចង់2ថ្ងៃចង់មិនដែរអត់ទៅចង់អញ្ចឹងវាគ្មានតែវាគ្មានកើតតោងដឹងណាដឹងព្រោះកូន5 6 7អត់ទៅក្នុងកូនប៉ុណ្ណឹងគេឲ្យតែកូនល្អនឹងពី3ទេគេឲ្យកូនមិនយើងចង់បានទាំងអស់ក្នុង7អរបីចង់អញ្ចឹងគាត់ទៅហើយចង់អញ្ចឹងឆ្លាតឬក៏មិនឆ្លាតលងងអញ្ចឹងឬកុលមកពីលោខាងកោបនេះលងងអញ្ចឹងនិយាយប្រាប់ទៅអស់ហ៎អត់ណាមេកដៅយើងចង់ទៅជែពេលទៅជែពេលចង់កដៅនោះយើងអញ្ចឹងហ៎ហើយសំជើលងងហើយដល់ពេលរៀនធរហើយប្រយោជន៍ផ្លែមផ្លែមគឺស្អីអពេលថ្ងៃក្រោយចិត្តចង់អញ្ចឹងកើតឡើងឡាដឹកហៅចេះគេមសក់តើហ៎យើងហាមនេះមិនចង់អស់ពីខ្លួនទៀតទេ
dân chạy nó dân chạy cái tàu mạch âu và tàu tàu men giới hạn xảy coi và tàu tàu men men cầm nọt mình về đấy về mình tàu chạy tại ban tao là dân chóng ấy là bây giờ chạy cơ chế nhà tàu men thò được luôn á đâu vậy à là bây giờ mình thò biển thò đây dân chạy kinh chắn cầm rõ chạy kinh chắn rồi bây ban mơ khơi chắn chạy cơ tàu rồi bây cơ tàu đó chạy nó có scop đã bị scop tới rồi mình sau rồi sáp rồi sau là tipi á tô sạ kết pro tu kê nhóc pê ná để dân chọn kết pro tu kê mong bị khơi kê nâng về mình tàu chất rồi bỏ dư tôi nhẹ lên được nè tao nhẹ lên là bài được nè nó lên lên hàng snow rồi mới có lên lọc lại nữa đó là pê nè nè trắng sợ bài chất chỉ mỗi nè nè đấy nên chết mới cho thằng ngày nay mới anh nhìn phận vô cho này anh mình làm bấy ban là bỏ đá chành rồi anh ấy ngày hôm đó cho chết pro tu kì tu sơn lơ ấy lơ trop sầm bạch rồi bỏ kì chọn thua kì vì nè tỏm nó tàu pro tu ấy môi tiếp pro tu sơn lơ đây pro pon kì hay hát để nói pro tu bên sảnh khá khơi kì miền chiêng khơi kì bảo chiêng khơi kì ban là bỏ bỏ sao chiêng hai chia đam chứ là bây giờ kết bỏ tú chẳng bỏ plan sẽ cái đây sóc rồi bỏ kế chẳng bỏ plan nào vậy đây cái cục bụng tái chuột bụng tái miền cục bụng tái bỏ sóc là bây bỏ tú nó kết đó nè kết nó cứ chỉ hai hàng đam nằm ở dân tàu thôi mẹ nè mẹ là nào mà thôi hay mình kết đấy tức nhá kết hai bên hèn thơ là pe kết bình thơ là chạy đón nó nhớ ta nít chờ anh tái kết hai bình thơ là pe khăn cái thứ ấy là pe chính giờ cai móc plan đầm nằm bỏ kế có bán plan té là bỏ kế có bán mau pí kết pro là tu kỳ là pe kết và tu kê giống nhận ai kỳ sốc cái muốn coi chọn ai kỳ tốt nó là bảy mô hạ vùng vĩnh mình đẳng ca bịch đấy kìa họ bên lẩu nè bây giờ mình đẳng hai đằng pia nó nghe hả vùng vĩnh ấy chơi được chọn ba là bỏ đá không em chơi được bỏ tu chủ mới là bỏ bắn ok nó nghe hả tháo vùng vùng vĩnh cứ chỉ hai năm ở ca ớt tục tiệt hai đồng vĩnh mình tên mình score bắn mình score ba mình score hát để nắm ở chậm rãn mình score hát để nắm ở vị vị nè một tiếng hót đi nhạc lá cho chất thiện nhạc lá mình cho chất thiện đang mua là hát đấy hát ai họ đang là hay á ta gọi là sao ta gọi là sao kết lời chẳng đấy tập về hai vô từ đó có được sốt á từ đó có được sốt sầm đại nhưng pi cao tiền nè nã đây khơi cái ao tiến hay chẹt lá ngay cõi nhặt nấu nằng pin chết nằng cá thưa tiền này không nào sao vậy không anh cho chết thưa tiến là mình cho chết thưa tiến mau bị pê khơi cái thưa tiến mình sẽ bài chết đập pê tao nè có nhặt nấu mình cho chết thưa tiền đập pê hiển thì chẳng đây pê đây khơi cái riến sẽ bài chết chun pua lơ cầm lẳng lơ tật chết cái ỏi riền à đập pe tao nè cốt nẹt nóng có pin chất nồng cá riêng chẳng này pe để dân ao ai kế dân đang bán là bỏ nung à đập pe dân riêng mình ao ca sắc xa là bỏ này nung thôi làm nợ ca tao bán ti mình để thấy dân sình xăm phối mình pin chất nồng cá riêng à đập pe ngày cõi dẹp tài căn sập hô lông lắm hàng óc không lặng sống rồi sai dân mình thlop ơi cầm lặng chất là bỏ cái đó cái dân chạy tới bầm plan thực chất là bỏ cái gì rưới rưới tao là có dân chỉ nữa mình pin chất nồng cá sắp xa điện sốt xong bây giờ ngày cõi bị cái chắp một khom ở can sắp hấu gò đạ mình trô đây mình pin chất mau bây giờ thlop tới bầm bạc thực chất sắp xa rồi bỏ nẹ đỏ tì chẳng đăng nữa chẳng mình tha nhạc xuyên ấy xa mơ khơi này nâng nè khá chui lực tật nè khá vậy cho vậy lắm bạc tật anh nói nghe tham bạc tật
đó là dân bạc tấu nẹt nã đặt bắp dân ở đây dân nẹt nó vậy kia đó dân nẹt bạc kia nó là pê xúa nó nẹt nã đặt bắp dân nẹt vậy đó bắp hay bờ sinh gì nẹt sinh áp nó chặt mình đừng nua tế bắt tám nó cái gì luôn sao vậy nó không thể đâu có ta sốt vậy chẳng đó nẹt nung mình pháp thưa tiên ở đó pê mình khơi pê khơi gì thưa tiên hay mình chạy thà la mười kia thì đập bê sắp tôi coi chìa bẹp sạch nhiệt thôi tiền ở tư ấy tôi ba này bà này mau vì mình thà lóp mình thà lóp tê o cho mỗi nấng tiền bỏ kì mẹ đẩy nó môi tiết á bởi vì ban đang chẳng hái có chiều viên nào hết đèn đòm ai vì vì nè nếu hết bảy lô phé tô xa mồ hạt mà thì họ đi ăn chư môi đó dân từ hổ mà ta chứ đúng men hạt trong bay nó tới rồi ấy nó phê chứ men lô phẹn đúng ấy chẳng ấy chồng chế nè chứ chồng chế tới của ơn nữ sơ chồng chế nó chế tầm ngày đúng không chế là hốt chế là hốt đó. Hay xua chồng là hốt chứ ba nè anh đọc phê tô xa mình đọc phê bằng bản đó chất khăn ấy khăn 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 và tu này nè tu vừa ai tu cái luôn ấy như vậy đó đủ kế quá nữa tôi luôn ấy chứ luôn ấy nó phải không mà bạn chết đấy bạn chết nên mau bị tô xã mệt khăn ta kia em giáo đó xong bây ta luôn ấy nữa con khăn này vợ bạn đã chết được khăn đấy ta đập về khăn chấm mua máu cho chị cá vuông vùng quỳ vùng vòn lẹ băng nào vậy để tàu phớ lẹ băng nào vậy để ai tận thua nào vậy để mình cua quyền ông quyền ấy vậy là mình cua thớ tàu hay vậy là mình vậy là cua thớ là pê chẳng hạn ta lẹ bon hát này xịt đây chấm chấm ràn ta hỏi xịt đây vĩ thế nhỉ là pê chẳng vốn ông quyền hay dân viện cà chè hay thò mẹt nạ nè bẹp nó presama samput hay bọn cái máu chế ấy nghe mấy sảy chui ấy bọn ban đăng tho chẳng hạn nó vô một bẹp vớt bên ba đầm mày hay đầm bay co sang bên ba đầm mày nó bọn tàu lép bon sảy khá p khá tàu lép bon đáy anh bọn phát lép bon tọp sầm bạch lép bon hộp bon cồn lép bon đáy lép bon bảy đôn sách thêm chẳng hạn prà thana đầm bay ban ấy ban ba đầm mày hay đầm bay ba đầm mày vô máu ta đang nấu thò nè, là bây ta đang thò đang hái vô mỏ, phần đảo ói sắt, sắt lô, là bây sắt lô đang hái thái, cắt mình thôi nấu cá, và bạc chặt, rồi, hai đang hỏi ca bạc chặt đang ngó rồi bỏ dướng mau bị dướng mình bản đằng, tâm bản đang nghe, tâm bản đang hái, khăn quần ấy, sao rồi, à mình khăn quần ấy khăn kia.